Helo, siwmai ac assalamu alaikum. Croeso i bodlediad Hansh. Heddiw dwi Ameer Rana mynd i gyflwyno i chi rhywbeth bwysig iawn i mi. A rhywbeth sydd yn digwydd ar yr adeg yma o amser, sef Ramadan. Nawr, mae Ramadan yn rhywbeth sydd yn berthnosol ac yn cael ei berfformio gan Mwslimaidd a Mwslimaidd yn unig. A sôn am Mwslimaidd, erbyn nawr, chi siŵr o fod yn gwybod dwi'n Mwslim fi fy hun. Ond hefyd mae fy ngwesta i hefyd yn Mwslim a hefyd yn siarad Cymraeg. Felly cyn i ni fynd ati i drafod Ramadan, mae eisiau ffindio allan mwy am y person sydd gennau. Felly, person bwysig, pwy sydd gyda fi? Haia, fy enw i Yasmin, dwi'n dod o Gaerdydd, dwi'n dysgwr Cymraeg, dwi'n ail iaith, a hefyd dwi'n Muslim. Nes i gwrdd â ti, Yasmin, diolch am dod. A ti hefyd. Diolch yn fawr, siwr o'i ti? Ti'n iawn? Ie, dwi'n iawn, a ti? Ti'n iawn? Diolch. Tig-tac? Tig-tag, bod atcha. Felly dyna bach o urdu i chi fyna. A felly ti'n byw yng Nghaerdydd? Dwi'n byw yn Glan yr Afon yn Gaerdydd. A ges ti geni yng Nghymru hefyd? Cefais i fy geni yn Gaerdydd. Dwi'n 30 a henlaeth Pakistani. Fy teulu'n o Toba Texing, Gujarat o Faisalabad yn Punjab, Pakistan. Ond y mam o fy tadgu yn dod o'r Calcutta yn Bengal. Oh, really? O'r hewlydd o'r partition o Pakistan. Aeth fy great-grandma from Hindustan to Pakistan. Fi'n gweld. Felly dwi'n cael enw Bengali. O fe? Begum. So beth yw... Yasmin Begum? Yeah. Fi'n gweld. Wyt ti wedi bod i Pakistan o'r blaen? Dwi'n wedi bod i'r Pakistan pan roeddwn ni'n plentyn. Felly, o ran magwraeth ti, so ges ti geni yng Nghymru a cefndir Pakistan. So, o ran grefydd, ti wastad wedi bod yn Muslim? Fy mam ydy Christian a fy nad ydy Muslim. Edi i'r ysgol Sylw gyda fy mam, pwy sy'n Christian, ac ar dydd Gwener edi i'r masjid i ddarllen fy Coran gyda fy naili a fy ffrindiau. Felly mae'r cymysg o dau ochr a ti wedi cael profiad o eglwys a mosg te? Ie, dwi'n wedi cael profiad o eglwys ar y masjid, ond roedd fy mam yn converted to Islam. Right. Yeah. Fi'n deall. Pan roeddwn ni'n 17 oedd? Dwi'n gweld. Felly oedd mam a dad fi wedi priodi mewn priodas Mwslimaidd. Oh, really? So, Wedi cael nica? Ond oedd hi ddim wedi converto ddo. So mae hi dal yn Christian. Fel dynad fel person Muslim a dy mam yn fel person Christian. Mae e'n halal, but if it was a Muslim woman and a Christian man. Iawn, dwi'n gael. A mae'n diddorol iawn achos y ffaith yw cynyddiant mawr mewn Islam yng Nghymru. Mae nifer o bobl yn Islam yn cynyddu a mae nifer o bobl yn crefydd pob arall o ran iddewiaeth, Cristnogaeth hyd yn oed yn disgyn. Mae'n ffaith. Ydy? Yeah. Mae'n ffaith. So, nesa de, fel y fydde ti'n disgrifio hunan ti fel person grefyddol? Dydw i ddim yn adnabod gyda fod person religious. Na? So, ti ddim yn meddwl ti'n grefyddol iawn? So, dim ond tyma bach, o fe? Dipyn bach. Dwi'n cultural Muslim. Dwi'n mynd i'r masjid, i'r mosg pan person wedi marw. Yw fi'n priodi. Fe? Os oes ti'n fel gweddio unwaith yr wythnos neu 5 gwaith y dydd, so ti'n neud yn gyson? Na. Na, yr un peth a fi. Dwi'n feddwl bod mae'n tipyn bach anodd i wneud fel person pwy sy'n LGBT a person pwy sy'n menyw achos oherwydd there isn't a lot of entrances for women in a lot of mosques. Does dim, na. So, wyt ti'n gweddio gytre? Wyt ti'n gweddio gytre? Na. Na, dim yn gwybod? Na. Digon teg. Wel, fi yr un peth ag ti. Sa'n mynd i gweddio'n aml, ond fi'n mynd prif i gallu. Really? So, dim ond weithiau. Nid 5 amser un dydd? Na, gos, na. Bydde fe'n anodd i wneud hwnna. Ond wrth gwrs, sa'i fod i wneud esgusodion, ond o ran be dwi'n wneud pob dydd, dwi'n ddim yn meddwl bydde fe'n rhywbeth hawdd i wneud. Ond wrth gwrs, mae rhaid trial wneud e. Cefais i fy magu yn Cyteis a Grange Town yn Gaerdydd. Iawn. Felly, edi i'r llawer o mosg gwahanol, Yemeni, Somali, Pakistani, Bangla,
Arabic language speaking. Iawn. Ond beth ydy dy profiad di am fynd i'r mosg ac dathlu Eid and gyda dy nailu when you were growing up? So ble? Yn Llundain, Pakistan, neu? Anywhere? So felly, yn Llundain, oedd y tro cyntaf i fi fynd i mosg gyda dad fi, a dde'n profiad rhyfeddol iawn, a dde'n gwahanol, achos oedd dad yn gweud, rhaid, mae rhaid ti golchi hunan ti mewn ffyrdd gwahanol nawr. Gwenaid y wazoo. Ie, y wazoo yn gymos, so... Beth ydy wazoo? Wazoo yw'r ymolchiad, sef y ablution cyn gweddio, felly mae rhaid chi golchi eich hunan chi i fod yn ddigon barod ar gyfer gweddio. Ie. A wedyn pan o'n i'n ifanc, o'n i ddim yn deall pan o'n i'n neud e, achos oedd dad yn gweud, rhaid, mae'n rhaid ti golchi'r ceg ti. A fi hefyd gyda'r dŵr yma fel. Ie, yn gymos, troi'n ti bob fath a wrth gwrs trad ti. Ie, yma. Ie, lan i'r ankles. Felly oedd hwnna'n rhyfeddol iawn am sy'n ni'n ifanc, ond o'n i'n mwynhau e, achos o'n i'n sefyll bwys dad fi, o'n i'n copio popeth oedd e'n neud wrth gwrs. A wedyn erbyn nawr i fi mynd allan i Mecca, mae dad wedi dysgu fi sut i wneud ar hunan fi. So erbyn nawr, dwi'n gallu wneud ar hunan fi yn mosg Abertawe. Oh, really? Ie. Felly, y pwnc fi eisiau siarad am heddi yw, wrth gwrs, Ramadan. A felly, Ramadan te, fel bydd ti'n disgrifio fe? Ramadan yw nawfed mis yr calendr Islamaidd. Mae calendr Islamaidd yn wahanol oherwydd ei fod ddilyn y calendr lunar. Iawn. Weithiau defnyddir y calendr lunar mewn Christianity fel yr Pasg. Ie. Mae Pasg yn symud bob blwyddyn fel Ramadan, fel Yom Kippur in Judaism. Diddorol, yn gwmos. Mae Ramadan yw un o'r 5 pillars yn Islam. Ydyn, y 5 pileri. A ti'n gwybod beth yw'r 5 pileri yma? Sawn, zakah, salah, Shahada. bearing witness. A wedyn Hajj. Pilgrimage. So felly, yn Gymraeg, y 5 pileri yw y ffydd. So felly gwybod taw Allah a dim ond Allah sydd, a wrth gwrs Mohammed, peace be upon him. A wedyn gweddio, sef y sala, so gweddio 5 gwaith y dydd. A wedyn zakah, sef elusennau, so cyfrannu tuag at elusennau. Chi fod i roi tua 2.5% i pobl llai ffodus na chi. Ond yw ti'n byw yn tylodi, it doesn't apply to you. Na, wrth gwrs. So felly, chi ddim yn tlawd, chi ddim yn cyfrannu. A wedyn ymprydio'n, sef fasting. So ymprydio'n. Ac wrth gwrs yn olaf Hajj. Nawr, yn ystod fasting, chi ddim yn bwyta neu yfed diod, fel mae lot o bobl yn gwybod. Ond mae lot fwy na hynny, a y pethau arall chi ddim yn cael yw cymryd unrhyw moddion. Peidiwch ysmygu. Ysmygu, ie. Peidiwch yfed alcohol. Na, dim o gwbl, so dim alcohol. To avoid sex during daytime hours and throughout Ramadan. Yn gymos. I chat shit ar ôl pobl. Ie. So felly... backbiting, ddim yn wneud backbiting, i helpu dy gymunedau fynd i'r mosg pan ti'n cael yr amser. Pethau, So dyna'r fath o pethau chi ddim yn cael wneud, ac wrth gwrs wedes ti cyn hynny, chi ddim yn cael siarad wael amdano pobl, achos mae'n bwysig iawn be mae tafod chi'n gweud. A felly y pethau chi fod i ffocysu arno yw gweddio, 5 gwaith yn ystod y dydd, ymarfer fwy gyda'r crefydd, ac yna dysgu am y Coran, gweud eich dwad chi. Yna mae dwad rhywbeth fel creu dymuniad, so bach fel wish sort of thing. So chi lli cael dwa amdano teulu chi, amdano bywyd chi. So mae creu dwad yn ystod y dydd hefyd yn rhywbeth i cyfrannu. Oes ydy ti yn wedi gwrando am cerddoriaeth yn Ramadan? Na, so wedi. Na, ti'n offi cerddoriaeth? Yeah, ond dwi'n gwybod some people, they don't listen to music during Ramadan. Just in the sheets. Ti'n meddwl pan o'n i mas yn Mecca, wrth gwrs o'n i na am wythnos, a o'n i heb clywed cerddoriaeth am ages. A ni yn y hotel, a ni wedi dechrau rhoi music arno yn y bathroom, a dechrau cael party, a wedyn o dad fel, ti ddim fod i cael cerddoriaeth. A ni fel, pam? Ti'n meddwl? Oedd e'n odd iawn.
So dyna'r profiad ges i mas fyna. A wedyn, o'n i wedi troi ffôn fi off, a peth cynta nes i pan o'n i wedi granio yn Heathrow, oedd music yna, o'n i fel, oh my gosh, yes, music, I've missed you. What did you listen to when you came back? 50 Cent. Rhywbeth really gangster fi'n gwybod, ond rhywbeth o'n i just yn crefo. I was expecting like Gweno, or Super Furry Animals. Na, dim yn gwybod. Na, sa'n ni'n gwybod pwy yw'r na. Dim yn gwybod, fi'n hip-hop. Felly, yn sôn am beth chi'n cael wneud a beth chi ddim yn cael wneud yn ystod Ramadan, nawr, o ran y dyddiau hun, mae eisiau sôn am pryd chi'n stopo bwyta a pryd chi'n cael bwyta, wrth gwrs. A dyddiau yma yn ystod y haf, mae'r dyddiau'n hir iawn, ag un nhw. A felly, pryd chi'n stopo bwyta? Yn Islam, ti'n dechrau, ti'n cael dy brecfast ar ôl 3 new 4 yn y bore. So ti ar 3 neu 4. Gyda'r dy sehri. Ac ti'n torri dy fast yn y nos ar ôl 9 o'r gloch. Dyna fe, Gyda'r ifta. Gyda'r ifta yn gwmws. Felly, y sohwr sydd cyn o wawr, a mae hwnna sydd gyntaf, a yr adeg yma, fel wedodd Yasmin fyna, mae ti ar 3 neu 4, felly pan mae'r hael yn dechrau codi. Ac wrth gwrs wedyn pan chi'n mynd trwy'r dydd, heb bwyd, heb diod, a cyrraedd heb sigaret. Heb sigaret, heb ryw, a wedyn chi'n cyrraedd y iftar. Nawr, dyddiau yma, mae iftar yn torri tua 9 o gloch, nag yfe? So felly, dydd hir iawn, o dim bwyd, Felly, o ran ymprydio'i hun, wyt ti yn neud o gwbl? Dydw i ddim yn wneud fasting. Na? Ti wedi neud e unwaith o blaen? Unwaith, dwi'n gobeithio i wneud fasting, ond pan roeddwn i'n teenager, dwi'n wedi cael problem gyda'r anorexia. Iawn, fi'n deall. A felly mae hwnna wedi rwystro ti, so that's held you back from wanting to do it more. I fod yn honest, Digon teg, achos mae rai sefyllfaoedd dyw pobl ddim gallu gwneud e. Mae gallu bod yn anodd. Ond wedys ti hefyd bod ti'n trial wneud e, a ti'n gwybod yr iftar a stwff fel ty beth, nag i ti? Dwi'n mynd am digwyddiadau iftar. Dwi'n weld fy ffrindiau pwy sy'n Muslim yn Ramadan. Dwi'n fynd i'r the houses of my mates pwy sy'n ymarfer ai Islam. Dydw i ddim yn cael problem nhw, dydw i ddim yn teimlad I don't feel bad about it. No, it just is dyna what ti it ddim is. hefyd. A dyna fe. A fi'n cofio pan nes i mas i Pakistan, a ni'n eitha ifanc. Nawr, oedd pawb arall yn y teulu yn ffastio, ond am fi. A wrth gwrs, fi o Cymru a Lloegr gyda dad fi. A Beth oedd? Beth oed? Pan ti'n wedi fynd i'r Pakistan, achos dwi'n wedi dechrau fasting pan roeddwn i'n 7. O, dy fe wir? Wel, byddwn ni wedi bod yn henach hyd yn oed. So falle 10, 12, a o'n i'n mynd mas na, a ni ddim yn ffasto. A pobl fel, oh gosh, ti ddim yn ffasto. A ni fel, na, sa'i moyn. So dyna fel oedd e i fi. A nhw'n trio gweud, dylen nhw ddim. Ond dyw e ddim yn problem mawr. Mae pawb yn deall, mae rai pobl ddim yn neud e, a mae hwnna'n iawn. Achos fi'n cofio pan oedd lot o pobl yn ffasto, o'n i arfer mynd i McDonald's a KFC. A oedd neb mewn na, ond fi. So hwnna oedd y peth, ond wrth gwrs o'n i'n ifanc a ni ddim really yn becso tynnu. Ond wrth i fi ddeall, wrth i fi ymarfer fwy, fi yn dechrau becso fwy. Felly, erbyn diwedd Ramadan, ar ôl cylcheuad cyflawn, neu ar ôl 30 diwrnod, sef 720 awr yn bellach, dyna pryd mae Ramadan yn gorffen. So, a beth sy'n digwydd ar ôl Ramadan gorffen? Pan ar ôl gorffen o'r Ramadan, mae Eid yn dechrau yn y nos y dydd wedi. Yn y bore, mae bore ydy dydd Gwener. Llawer o pobl yn fy teulu yn fynd i'r mosg. Ydyn? Nhw fynd fel arfer i ddinas i prynu dillad newydd. Llestri eich catref hefyd. Yn gymwys. Mae Eid ydy 3 days long. Yn gymwys. Felly, dathliad yw Eid ar diwedd Ramadan i bobl. Nawr, mae Eid yn tipyn o dathliad achos mae'n debyg iawn i New Year's, nag ie? Mae pawb yn dathlu achos maen nhw wedi
bod yn ymprydio'n am mis gyfan, so maen nhw wedi creu trefod newydd i bywyd nhw. A dyna fe, felly ar diwedd Ramadan mae gennym ni Eid, a mae pawb yn dathlu, a mae'n tipyn o adeg neis. Ie, pan roeddwn ni'n plentyn, dwi'n wedi wneud y bwyd gyda fy mam gi a fy popo. Dy aunty? Ie, aunty, ie. Dwi'n cael llawer o hatgofion. Fynd i'r mosg, ymweld fy naili yn fy ymweld, dillad niwedd, ac dwi'n atgofi fynd i'r siopa ffôn gyda'r cyrden. Gyda Cardiff. I galw Pakistan ar y ffôn. Da iawn. Yeah. Felly, mae'n diddorol gweld Ramadan yn gyflawn, achos mae pobl yn meddwl, mae Mwslimaidd yn ffasto achos oedd Allah wedi gofyn nhw. So na be mae lot o pobl yn meddwl amdano fe. Ond wrth i chi deall sut mae ymprydio'n cael effaith ar y corff, so mae'n rhywbeth iachus i wneud. A beth sy'n diddorol yw mae ymprydio am 30 diwrnod yn gallu cael effaith da arnoch chi am ffordd o fyw chi. A felly dyna hwnna yw'r prif peth fi eisiau dangos i bobl, yw dyw e ddim gyd amdano'r crefydd, mae hefyd amdano ffordd o byw. So, o ran y crefydd, does dim eisiau pwysleisio am pa mor bwysig yw e, mae'n actually rhywbeth da i wneud fel person. Nag yw e? Ie, dwi'n cytuno gyda ti, dwi'n cytuno. Ond dydw i ddim yn ffast. Na. Iawn te, mae'n amser i ni grynhoi y bodlediad yma, a mae wedi bod yn diddorol iawn sgwrsio gyda ti, ac wedi bod yn diddorol i ti? Ie, diddorol iawn. Mae wedi bod yn hwyl, A wrth gwrs, wedes ti, na wnaethon ni hefyd sôn amdano ti wedi bod ar Twitter, so wyt ti moyn gweud enw Twitter ti, pawb sydd falle eisiau dilyn ti? Fy Twitter handle ydy Pankistani93. A dyna fe, felly ewch ati i ddilyn Yasmin fyna. A felly dyna ni, diolch yn fawr Yasmin, a diolch i chi gyd sydd yn gwylio, falle, a gwrando. Cofiwch dansgrifio i bodlediadau Hansh, a dilyn Hansh ar y cyfryngau cymdeithasol. A dyna ni, o fi a Yasmin. Diolch yn fawr iawn o Walaikum Assalam. Walaikum Assalam, diolch yn fawr. Boom, dyna ni.